Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj phau ntawv no los qhia rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Phau ntawv no kuv nyuam qhuav yuav los mus tau yog ib as thiv dhau los mus no xwb yom. Ua li cas kuv ho li yuav phau ntawv no los mus? Phau ntawv no kuv noog kuv tus kheej, kheev noog rau kuv tus kheej yom, ces kuv yuav coj los mus qhia rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Phau ntawv no yog poob rau qhov hais tias skill set yom, yog hais tias skill los yog nws yog tham xav ntawm yus tus kheej lawm na. Ces kuv tau yuav phau ntawv no los yog 150,000 nkaus na, phau ntawv no na. Tab sis kuv vam thiab cia siab hais tias muaj phau ntawv no nyob nrog kuv lawm, tom ntej no mus kuv yuav khwv tau lais daiv los ntau tshaj nyob rau hauv phau ntawv no na. Ces kuv thiaj tau yuav phau ntawv no los yog After Effects yom, nws lub npe tias After Effects yom, nws kuj yog ib program tav toj nam no ua plas lam tej ntawd yom, thiab tsis tas los mus li ntawd, nws kuj yog ib lub program thiaj tias tav toj txog ntau tsav ntau yam xim xam hnub no zoo zoo, ua tsev kub hnyiab ua txhua tsav txhua yam yom. Yog li ntawd nyob rau hauv phau ntawv no kuv vam thiab cia siab hais tias phau ntawv no yuav pab tau kuv tus kheej. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los mus qhia txog me ntsis rau ntawm peb ib tsoom friend sawv daws nyob rau hauv no yom. Yog niaj hnub no yog yuav ib tug neeg tsis paub ua dab tsi li, yog li ntawd thov los mus nyob rau hauv kuv khua khib no yom. Kuv zoo siab txais tos hais tias kuv yuav pab tau koj, vim hais tias kuv muaj ib qho yom, ib qho kawm qhia txog kas tav toj duab yom. Tav toj duab nyob rau hauv xov tooj los muaj, tav toj duab nyob rau hauv computer los muaj, tav toj duab nyob rau qhov twg los yeej muaj tag du lug yom. Tsuas yog hais tias peb siv tib lub xov tooj los mus tav toj los yeej laib, thiab tsis tas li ntawd los mus peb siv lub computer ua lawv qeeb, kuv kuj xam maj hais tias keb qhais rau nej txhua leej txhua tus tau yom, loo Windows rau tau rau nej, muab nej lub computer restart los tau tub si dua nej, tsuas yog hais tias nej lub computer muaj internet xwb yom. Yog li ntawd kuv Kaub Xeem Lauj yuav coj txhua tsav txhua yam keb qhais npa has txhua tsav txhua yam nyob rau hauv nej lub neej no yom. Vim hais tias kuv tau los mus xwb xav thiab tau los mus ua cov kuj hais tias laib yom, kuj hais tias laib tso rau hauv no rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Yog li ntawd leej twg cov computer yog leej twg muaj npa has txog dab kas tav toj duab, leej twg muaj npa has txog computer ua lawv qeeb, computer xav loo Windows tshiab yom, tiv toj rau kuv tau nyob rau ntawm no yom. Yog li ntawd ib tsoom friend sawv daws, yog koj yog tus neeg tshiab los mus saib pom kuv khib no yog thawj thawj khib xwb, tiv tam peb tus phej Hmoob Xab Tav no thiab tsis tas los mus li ntawd koj los mus kov like kov share mus rau tus neeg koj hlub tau no, tau noog, peb mam li sib ntsib nyob rau khib tshiab. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.